Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. DPD Partai Gerindra Kalimantan Selatan memiliki tugas dari DPP Partai Gerindra Pusat untuk memantau kadernya di 13 kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan. Pemantauan ini merupakan pembinaan terhadap PAC, ranting partai hingga kadernya. DPD Partai Gerindra Kalimantan Selatan memiliki tugas dari DPP Partai Gerindra Pusat untuk memantau kadernya di 13 kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan. Pemantauan yang merupakan tugas pokok wan perintah DPP ini dilakukan terlepas ada kadanya pilkada di daerah tersebut. Karena pemantauan ini adalah merupakan pembinaan terhadap PAC, ranting partai hingga kadernya. Demikian dipadahakan Ketua DPD Partai Gerindra Kalimantan Selatan Haji Abidin, wayah ditakuni Prima TV usai membuka konsolidasi DPC Partai Gerindra Banjarmasin di Hotel Grand Mentari, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, malam Minggu 14 Desember 2019. Menurut Haji Abidin, Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto pun meminta agar kader-kader nang ada di kecamatan, desa, wan kabupaten untuk diperhatikan, termasuk mendukung kader nang ingin maju dalam kontestasi Pilkada 2020 mendatang, sehingga akan memiliki kader nang menjadi puncak pimpinan di tingkat kabupaten wan kota hingga provinsi di Kalimantan Selatan. Memang dari partai, DPD, DPC, dan DPP itu memerintahkan bukan PAC ranting aja, semua kader. Di situlah Gerindra bisa mencetak ketua DPR, wakil ketua DPR, karena diperintahkan langsung oleh ketua umum bahwa kader-kader Gerindra yang ada di kecamatan, desa, dan kabupaten itu diperhatikan. Nah, oleh karena itu saya beberapa kali empat mata diperintahkan Pak Prabowo, perhatikan ranting, perhatikan PAC, dukung yang kita dukung siapa. Nah, itu. Haji Abidin menegaskan, bila DPD Partai Gerindra Kalimantan Selatan selalu melakukan sweeping atau pemantauan pada kader nang ada di 13 kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan. Karena kader partai baik nang sudah duduk menjadi wakil rakyat maupun nang balum, dipantau oleh masyarakat. Haji Abidin berterima kasih bila ada nang memberikan masukan atau koreksi pada kadernya nang dinilai berbuat di luar aturan. Artinya, nang memberikan koreksi tersebut adalah salah satu pendukung Partai Gerindra demi kemajuan partai ke depannya.